Góðan daginn, handavinu fólk. Ég heiti Guðlaug, er reykvíkingur sem býr á Ísafirði og er mikil handavinu kona, aðalega prjóna, en mér finnst gaman allir handavinu, bæði krossum og hekla smá og búin að prófa ýmislegt, en ég fer samt alltaf aftur í prjónum, þar byrjaði ég. Sumir ykkar kannast kannski við mig af hérna Svölsjöl Facebook síðunni og snappinu sem að Svölsjöl hefur verið með og það verður alveg áfram. Ástæði fyrir mig langaði til að prófa svona hérna YouTube myndband er að mig langar að hafa einhvern veginn svona einhverja dagbók í gangi. Já, svona hvað, vídeo dagbók. Fyrir mig og líka kannski fyrir ykkur hinn sem langar að fylgjast með þessari vegferð sem ég er á sköpunar handavinnu vegferð vegna þess að snappið einhvern veginn er þannig miðla það er náttúrulega sko síminn minn fílar ekki snapp þannig að fyrsta lagi það tekur óra tíma kannski að undirbúa og taka þetta allt upp og hérna setja þetta inn og síminn fyrir að hitna og svo fyrir hann að frjósa og svo fyrir minnið að villast og maður hérna þarf að bíða og endur að segja og svona og svo þú veist, er þetta komið og maður er aðeinslega glæður og dagurinn farinn í þetta og svo sólarhring setna þá verður þetta farið og einhverju dagna neitar síminn mynd til þess að vista og færi yfir annan miðil, þannig að þetta er fastinn í snappinu hjá Svölum, svo snappreikningnum þar. Þannig að, hérna, já, og ég veit að þið sum hafið komið kannski setna til leiks, heldur en snappið kom og hafið þá ekki séð þau snapp sem voru sett inn fyrst og hefði viljað sjá, en það er ekki hægt. Þannig að snappið er vesen. En við ætlum að hætta með það og þetta er ekki Svölsjöl heldur sem er að standa fyrir eins og þessu sem ég er að gera núna, þetta er bara ég á mínu vegum. Ég veit náttúrulega ekkert hversu mikið ég ætla að gera af þessu eða oft, þú veist, ég bara ætla að sjá pínu til, en mér finnst þetta, ég held þetta sem fóndi gaman. Og ég hef séð hvernig aðrir snappar hafa verið að gera, nei, svona, hérna, videobloggarar, alveg ekki ég ætla að setja pásu. Pínu háfaði illar upp á glugganum. Típist að maðurinn fór náttúrulega framkvæmdir hérna, beint fyrir utan gluggan í herbygginu sem ég er í þegar ég ætla að fara í þetta dæmi hér. En þetta tekur fljóta þannig að ég ætla að þetta. Já, þannig að mér langar að prófa þetta, að búa til svona YouTube rás og pínu að gera eins og útlensku hérna. YouTube, podcastararnir, sko, vantar og gott íslensktorf yfir hvað þetta kallast. Podcast er ekki fallegt og hlaðvarp veit ekki hvort það sé það sama, hvort það sé bara til að hlusta á eða líka til að horfa á þannig að hérna. Þannig að ég kalla þetta bara vídeo, myndband, dagbók er of langt, þannig að vídeo dagbók. Og hérna, málfársraðanettar, ég veit að vídeo er ekki íslenska, en ég ætla að fá ráða þessu. Og svo getum við bara fundið út úr því hvernig, hérna, hvað við ætlum að kalla þetta, bara hreina, það er alltaf leið. Já, þannig að, aðeins mig, ég er, hvað er ég, 42-ra, gömul, kona, búsett á Ísafirði, búin að búa hér í 2 ár, bjó í Reykjavík í 40 ár og skilgreina mig sem Reykjaking, en hérna, já, alveg upp í heimunum og svo í sundunum, var í langarskóla, MS, bara 104, rotta. Fór svo í háskólan, ég er sérstætt félagsráðgjafi, fjölskylduþerapisti og vinnum með börnum og foreldrum og fjölskyldum. En ég ætla ekkert að tala um vinnina mína hér og þarna, mér langar bara að halda mig engungu við hérna, handavinu og handið hér á þessu veginn. Hérna. Í þessari vegferðinni hér, þannig að þetta er áhugamálum mitt og ég veist að það súklega gaman, jafn, skemmtilegt og vinna mín í raun. En, já, ég á börn og einmann. Börnin eru
16 og 12 og 8. Og sem þýðir það að ég farin að hafa af því að yngst er orðin 8, þá hef ég meiri tíma fyrir mig og þá leið handa vinnu sem ég finnst dásamlegt. Ég búin að skrifa niður hvað ég ætla að segja ykkur. Mér langar að segja ykkur líka að hérna, mér langar að byggja hennar þátt upp þannig að ég ætla mér langar að byrja á sýningur kláruð verkefni og svo ætlaði ég að vera með verk í vinnslu og svo langar maður að sýna ykkur gann og tala þessum gann og svo hérna langar mig að tala þessum plönin mín og svona óskalistan sem ég er með núna fyrir já, bara, ég hef búin að plana mig fram að áramt í prjónaverkefnum. En auðvitað vill maður líka vera pínu spontant og þetta er ekki stafa eitthvað eitthvað, þá bara fer maður í það. En ég er bara komin með ansi góðan lista. Þannig að hérna, það verður spennandi. Og svo langaði mig til að tala um svona bara eitthvað annað og prjónateng og svona sem að hérna fólk hefur. Og þá er það bara þannig að þú veist að ég leti þetta, já nú ætla ég að fara að tala um þetta og þá ef að þið hafið ekki áhuga þá getið hann að hvort toppa því við það eða Þannig að, já, ok. Af því að þetta er fyrsti þátturinn, þá langaði mér til að tala um svona mína prjóna sögu eða handavinnu sögu. Ég held að þetta sé meðfætt í mér og genetíst bara að hafa gaman af handavinnu. Amma var mikil handavinnu kona og mamma. Við erum þrjár systurnar, ég er svo eina sem var svona erfði svona brennandi áhuga, systir mínar hinar kunnan við að brenna og geta alveg mislegt, en það er einhvern veginn bara, það er ekkit sérstaklega, þú veist, ég til dæmis þóli ekki að hafa ókláruð verkefni, það geta alveg haft ókláruð verkefni bara svo árum skiptir og trublaður ekki neitt. Og stundum er þess að fer ég í verkefni yngri systir mínar og klára þeim fyrir hana, ef að svo fyrir undir ég hef gert það, heila peysu mér svo hennur þeim. Mér fannst bara ekki hægt að vera búin að eyða tíma, orku og peningum í verkefni sem allar ekki klára. Þannig að já, við kláraði fyrir hann peysu. Sem að henni fannst bara fínt. Við erum með svona understanding á þessu. Jep, nema hvað. Að hérna, já, þannig að ég, þú veist, náttúrulega eins og það er ég fekk smyrnud og út í og í lögjöf þegar ég var, þú veist, ég ætla bara að kláraði þann púða til dæmis. Mörgum ára síðar en hann kláraði svo líka að búða systur minnar yngur systur minnar þannig að þeir eru báðir í mínum höndum og ég á mér þess að þeirra líka sýningur en þú veist, í einhverjum öðrum þetta ef þið viljið sjá búðan sem ég smyrnaði ég hérna á maður minn að þrjóða gluggan fínt bara ég prjónaði mínu fyrstu peys ég man eftir mér sitjandi á gólfinu heim með ömmu 10 ára með eitthvað hérna móher aðslegt mjúkt garn í höndum og hannaði og brjónaði mínu fyrstu peysu sem ég veit ekki hvar ég við það hún er löngu farin og brjónaði svo í handafinu held ég 12 ára, ég held að starfandar sem voru með mér bekkaski meðlum það betur ég held að ég hef verið nei, 12 ég var að lengri, títið 11 pluss og bómullargarni ég gleymi ekki, hún var æðislega þessu peysa hún var hvít og blá svona matrosa hvítt og blátt með hérna gulum og rauðum og grænum röndum að búk og ermum og ég nota hana bara fullt þangað til ljósuporinni já, svo náttúrulega ermar alltaf með tega er það ekki, þegar maður er að gera svona þetta er nú bara myndu tega eða já, þannig að hérna þannig að ég hef alltaf verið eitthvað þetta og svo prjónaði ég manni sem ung kona sem sagt áður en ég varð sjálfmóður sko bara áður en ég var tvítu prjónaði ég fyrsta sískinabarni sýstu dóttir mín fæddist 97 og sýstir mín prjónaði á hana húa eða mamma annarkort og þær treystu sér ekki peysuna við húna þannig að fengu mig til að prjóna peysuna sem ég gerði og hún er líka í minni eigu og ég er með hérna yngstar ef þið viljið sjá hana hún er bara, það var fín hjá mér það var bara velefni peysa svo hérna var ég móðir og fyrstu meðgöngunni þá prjónaði ég eins og ég veit ekki hvað og hérna
prjónað heilt sett á son minn og buxur og peysu og vettlinga og húfu og hann var allur í stíl þegar við komum heim á fæðingardeildinni og hérna og prjónaði náttúrulega mikið á hann, þú veist, á skona leikskóla, dótt vettlinga og húfu og hérna peysuður og svoleiðis. Svo, hérna, já, þannig að ég prjónaði fullt, ég reynda með miðjudótturina, þá hérna var ég, og ég finn að þetta hefur að gera mig svona tilfinningulegt ástand á manni líka. Í hversu miklu stöðum maður er að prjóna og þegar dóttir mér fæddist að þá var mamma mín orðin mjög veika krafmenni og ég tapaði pínu prjónagleðinni þá og ég prjónaði eina peysa hún og ég manni klára hann ekki, mér varst það mjög leðilegt en hún átti, hún fekk að vera bara settur sem bróðurinn hafði notað. Fekk það í erðin, en ég kláraði nú peysuna á endanum þessu sem ég hafði ætlað að vera búið með en hún var öll í glukuprjóni, öll og mjög bara lit. Dista prjónana, ég bara fann ekki gleðina í þannig að hún er tilhengsta líka, ég get reynda sýningur hann til mann. Kansi gerir ég bara svona, ég verið að hugsa að hafa þættina eða kaflana í þessum dagbók minni, kannski skipta niður pínu, þannig að kannski teki fyrir bara vettlinga prjón í einu þætti og húfu prjón í einu þætti og við það ekki, peysu prjón í einum og sjöl að sjálfsögðu þarf að vera einn þáttur með sjölum. Já, eða kafli. Er það ekki góð með þetta? Það getur skýrt þættina svona eins og Friends, þessi með húfunum, þessi með sjölunum. Kannski gerir það það. Þetta er ekki vinsli, eins og séð, þessi, þetta dæma hérna. Og kannski verður ekki meira en bara þessi einu hættur. En mig langar til þess að meðan í nenni. Svo ég líka eftir að segja hvað sem ekki vinna er að klippa þetta til og kannski setja inn einhverja byrjun og tónlist og þetta. Veit ég hversu fancy þetta þarf að vera. Það, já, og því ég er ekki mjög tæknilega, sko, sterk. Já, ok, ég held að ég sé búið með hérna, þessa kynningu sem ég búið að taka átt í hérna, kvartir. En, hérna, já, en ég ætla að segja einhverjum semst eftir að hérna, börnin fæddust, þá, einhvern veginn, fann ég það ekki einhvern veginn hjá mér lengur að ungbarnafjöld var ekki alveg það sem ég var að geta og ég hélt því fram staðfastlega lengi vel að ég gæti bara ekki verið að prjóna því ég fekk svo mikla vöðabólgu og þegar ég tók upp prjónadót og þá hérna bara og leiði mér að prjóna eitthvað smá að þá fekk ég bara höfverk og þú veist, leiði ekki nóg vel, minn spennu upp. Ég kenndi prjóninu. Í dag náttúrulega sé ég að þetta var líklegast af því ég var með unga börn í fangi. Átti þrjú, maður sem var þurft á lítinn í fangi og einhver sem þurft að vera klæða í þetta og hjálpa, þú veist, að skeina eitthvað leikskóla, börn og ég held að það hafði nú líka óálag bara hverstags lífsins. Þannig mig grunin og það hafði alveg verið hluti af þessu líka, sko. Af því að í dag, jú, ég fæ í axlirnar. Mér er svona magnað að engin af þessum þessi prjónur sem maður horfir á þessum podcastum erlendu þau tala þetta með fórnarkostnaðin við það að vera duglegur að prjóna eða duglegur í höndafinn, það gerist líka þegar ég sauma og hagla þá fæ ég jaxlunar sem leiður upp í haus en það er allt í lagi, ég læt mig hafa að því maður finnst þetta svo gaman ég er ekki að kvarta, ég er bara að tala ég finnst áhugaverst að það tala ekki þetta. Og svo eru til alls konar hjálpa að tekja eitthvað sem maður getur líka að greiða sér og hérna, og eitt af því er að vera með góða lýsingu, tæla, stól, sem styður við, herðar og, nei, styður bak og hérna, hendur. Já, tölum það seinna, allavega, ég ætla að fara að tala um handavinnina sjálfa. Nóum mig og mínar pælingar. En já, en sérst, eftir að, hérna, bara svo ég klára þess að prjóna svo, eftir að ég, eftir, sérst, og svo deyrum amma 2005, amma deyrum 2006 og þær tvær höfðu verið þær sem að sáum prjónin í fjölskyldinu. Lopan, amma, sáum lopapeysunar. Svo kom hrunið og svona 2009-10 og þá allt í einu datt og ég veit ekki hvort það er af því að kom hrun eða hvort það var bara trend allstaðar en fór ykkur tískubliki í gang allavegna prjónið datt aftur inn. Og lopapeysur duttu aftur inn
og mig og ég hérna og peysan rætur mér eftir henni hérna með svona rótum hérna niður. Mér langaði rætur og mér langaði svarta síða lopapeysu. Og ég sá rætur og ég sagði Jesus mér, oh, mikið vildi ég kynna brunna lopapeysur. En ég kann alltaf geta brunna lopapeysur og þú veist, og ég alltaf löngu búin að afskrifa það að ég sé bara eitthvað, þú veist, að geta prjóna, af því ég fann alltaf bara mígrinni og blá. Þannig að ég var alveg farin að hugsa út í sko, kannski geti ég keypt gatnið og fengið eitthvað annan til að prjóna og ég var alveg bara, ég var miklu pælingu með þetta með hvernig geti ég eignar svarta síða lopapeysu. Sem endan alltaf bara með því að ég keypti gatnið, keypti uppskriftina, keypti prjóninn, eða fann prjóninn, ég átti fullt af prjóninn alltaf. Eða hvort að mamma skiptir ekki máli. En allavega annað þá prjónaði ég þessa peysu og það var Og hann alltaf stóri grjófur prjónar og þetta bara einhvern veginn flaug áfram og ég man eftir mér sitnandi inn í háskóla, inn í 800 á einum, bara á einhverju fyrirlestri og bara sat og ég bara prjónaði og ég náði einhvern veginn að halda betri einbeitingu og þetta var allt svo, þetta var svo, þetta var svo dásamlegt. Og ég fann prjónagleðin á ný. Hún hefur ekki farið. Þannig að ég fór að prjóna lopapeysur og prjóna rosalega mikið af lopapeysum og húfum og vettlingum og einbandskjólum og einbandspeysum og þetta var bara það eina sem ég prjónaði í ekki, bara mörg ár. Svo hætti ég að þola lopan og börnin mín vildi ekki lopan. Og hérna ég sem sagt allt svona, allar yfirhafni sem ég hafði prjónað, það fann ég að ég klæjaði og ég þurfti alltaf að passa fyrir einhverju undir. Já, þetta ennþá, hefur notað þetta og á eina, þú veist, álopessu sem að ég notaði alveg, en þetta einhvern veginn var ekki að gera sig. Það kláraðist einhvern veginn þörfin, uppsafnað þörfin, bara kláraðist. Þannig að ég fór að skima eftir einhverju nýju. Og fann og datnir á 2014-15 datnir á vettlinga sem að prjónaði sem ekki að geta sýnd ykkur í vettlinga hérna, gaflanum, einhvern mann setna. Og svo fann ég sjölinn og Stephen West og þá var ekki eftir snúið. Það var voru 2015. Nei, 2016. Og hér eru við í dag. Og ég er aftur farið til finna ég áhuga að fara tilbaka og fara að prjóna aftur munsturprjón eins og lopapeysurnar eru nema úr öðru gatni. Og ég hafði prjónað munsturvellinga þegar ég hafði kringu tvítugt. Alltaf bara sömu uppskriftina sem systir mín hafði komið með heim einhvern tímann. Og ég er einmitt með, ég ætla að sýna ykkur það líka á eftir í tengslu við annað sem að, ég ætla að segja ykkur fram verkefni sem langar að, sem ég er að fara í. Ætla að vera í fram að jólum. Já, þannig að það er bara, ég finn bara gleðin við það að vera í þessu, þetta finnst sem er gaman. Allt, og það er alltaf svo mikið að gerast og svo mikið alls konar nýju og alls konar hjálpatæki sem ég vissi ekki og alls konar nýjar aðferðir og uppbyggingin á sjölunum og flíkunum og vonum og vellingunum og mér finnst þetta allt svo spennandi og ég er alltaf að læra eitthvað nýtt og ég er alltaf að átta mig betra og betra að eitthvað ég veit lítið. Þó svo ég sé búin að vera í raun að prjóna að mestu, hvað, 30 ár? Þannig að ég er á vegferð eins og ég segi. Mér langar að læra meira og vita meira og mér langar, þú veist, og það er eitthvað sem er að koma frá svona útlensku podcasturum. Það er að mér langar að prófa, þetta ekki, spinn. Er það ekki fyrir klikk? Ég er búin að sjá mér þess að það er snælda, svona fjölskyldu snælda einhver til. Hún er upp í sumbústað sem er búin að vera skraut upp á vegg þar í 16 ár og búin að vera til í 20 ár eða eitthvað meira. Ég er búin að horfa á svo snældu og bara, kannski geti ég prófa að spinna, búið til þráð og prjóna og sjá hvernig kemur út. Ég veit það ekki, ég er einhver að nóti sem það er að þessu. Hvar fæ ég öll?
hver vill kenna mér? Tölum um það síðan líka. En þið heyri, ég alveg bara, hvað geti ég gert? Ok, förum að tala um verkefni hana. Langar sér einhver klárinni mín. Og ég ætlaði bara að byrja á því sem, þú veist, ég ætla ekki að fara eitthvað langt aftur. Ég ætla bara að byrja á því nýjasta klárinni mínu. Er það ekki eitthvað? Svo geti bara sýnt ykkur svona eldri verkefni kannski í kaflanum eða já, dagbókar kaflanum til þessum peysur, þá geti sýnt ykkur peysur sem ég brúnað og þegar ég fyrir að tala um vellinga þá geti sýnt ykkur vellinga sem ég brúnað. Er það ekki eitthvað? Gjör það. En það sem ég ætla að sýna ykkur list er alltaf eiginlega uppáhald sjálfið mitt sem ég hef nokt sem að brúna. Nathan Slide, Stephen West. Hvernig að sýna ykkur þetta? Þetta var verkefni mitt fyrir Fade Alone hjá Stephen West. Nathan Slide sjálið. Þetta er búin að eiga þessu uppskrift mjög lengi, held ég heilt ár. Og forð ekki og prjóna þetta. Af því að ég held að þetta svo erfitt og kanturinn sérstaklega þið ógæslega erfir. Þessi hérna. Þetta svona, ég feitaði kantinn sem það er. Koma daginn. Þetta ekki erfitt prjón. Þetta tímafrættur og þetta mikið verk að, mikið verk meina ég margar líkjur. Ég held ég aldrei prjóna neitt með hérna næst var maður með á tíðumbili yfir 1500 líkjur. Gott að eiga 100 metra langa snúru, nei 100 metra ekki, 100 meters langa eins og það, ef þið hafið hálft á snappið mitt, þá væri ég ekki svo besta í hérna hugareikningi, bara fyrir geði. 100 cm langa snúru, ég nota þarna TQ við 100 metra snúru í sjölin mín og það er gert síðan í byrjuðum frá mér sjöl. Það er þetta svona, hún sem, ég er ógæslega áfram þetta. Þetta er eiginlega komið í fyrsta sæti þar sem að Exploration Station var og taka við Exploration Station. En gatnið sem ég notaði þetta sjál, þetta hérna, ljósasta er La Bien Amie. Þetta er náttúrulega feit þannig að, og Nathan Slide er prjónað þannig að þú prjónar sérst, ekki fram og tilbaka, heldur prjónar eina og lætur þráðan liggja og tekur sest, næstu með hinum þræðinu. Þannig þetta er í raun sagt, ein og svo ein og svo snýrðu við. Þess vegna er þetta svona tvær og tvær og tvær og tvær. Þetta er ein og ein og svo tilbaka ein og ein. Þannig að hérna, þetta verður svona samfella í raun en þá ertu aldrei með hreinan eitt lit. Þú ert alltaf í raun með tvo saman. Sem var bara snillt og ég var bara ógæslega fljót með þetta. Það var svona sumarleiðis bílferðir til Reykjavíkur og Laugavatn og Grímsnes. Og svo kláraði ég þessa hérna rest á Spáni, sumarfríinu. Og þetta er móher hérna næst. En já, ég ætla að segja ykkur. La Bien Amie er hérna ljósasti liturinn. Kannski betra að sýna þetta á kant. La Bien Amie og La Bien Amie nr. 2 og litur nr. 2 líka hérna og þetta svolum aðeins dekkri La Bien Amie. Þetta var semst kit, fate kit sem hét Magellan Fate. Ég er með rafelri í síðan að Guðlaug Júl. Ég veit ekki, kannski kann ég að setja inn texta hérna næst þegar það kemur bínuljós þegar ég fyrir að vinna þetta.
en Guð lauk jul í einu. Verkefna síðan fyrir þetta sjálf er þar og þar er allir litinir. Svo er, þetta er hana, Malabriku. Móher, bara 100% móher. Og þetta hérna fjólblá sem er mér í svopi. Þetta er hérna Sock Obsession Yarns. Sock Obsession Yarns. Fairy Witchcraft heitir liturinn. Og svo er móherið Walk Collection. Díska. Býna heitt að vera með þetta á sér hérna. Ég ætla ekki að setja þetta á mig. En já, þetta er bara glænýtt klár. Þetta var svona feitalóðum samprjón, búið verið allt sumar, sem að kláraðist núna 11. ágúst. Og hvað, í dagu 12. Þannig að þetta kláraðist í ger. Næsta klár er sjál sem heitir Dreamcatcher og ég pröfu prjóna það fyrir hérna... Dreamcatcher fyrir konu sem heitir June Thompson, hún er dönsk og hún er með síðuna Yarn Lovers Net, eða Yarn Lovers er búð í Kaupmannahöfn, Limfjordsvæ í Kaupmannahöfn, Limfjordsvæ, June Thompson og ég hef verið að fylgjast með henni á Ravelry, hún byrti mynd af sér sjali og líst eftir pröfuprjónunum og mér hafði langa til að prófa pröfuprjóna bara af því að ég held að sé gaman að, þú veist, hjálpa einhverjum að hanna og þú veist, ég er búin að prjóna það mörg sjölu, ég er svona með einhverja skoðun á því hvernig litinni kannski getur, hvernig uppskrift getur lítið út. Þannig að ég sendi henni hérna, skilum hún, eða sagði ég skal, þú veist, hún sendi mér uppskriftinni í tölvupósti og nú er það tilbúið. Það var tilbúið áður en ég fór í frí en ég var ekki búin að hérna, ganga frá endum og þú og strekkja það sem að ég raun þurfti voða lítið að gera þannig að þetta er risa stórt sjál, þetta er raun, þetta er svipa stórt ef ekki stærra en hérna Spice Market sjálið er stærsta sjálið mitt og On the Spice Market eftir Marilyn Berg og þetta er heldur bara stærra. Ég kannski ber það undir áhorfendur sýningur. Þetta er hjúj. Byrja þess að þessum katti og hvíta gatnið er hana, hún Hana Made It sem er á Ravelry. Bleika gatnið er Knit Lobster Layer finnsk gatnið sem ég gefti í litlu brjónabúðinni. Og svo eru blá og tónarnir tveir Vivid Wool, íslenski litarinn hún Haldís. Sem ég er að sána með, sko, mér finnst þetta flott litasamsetning. Ekki miskilja mig. Þetta er bara svo stórt. Þetta er eitthvað stórt. Sjáðu því, og það endar þetta hér. Svona stórt. Spyrðum hvað því, ég var að klára flóstrekkið í gær. Ég er alltaf með sjölu svo krafla, ég veit ekki, ég veist ekki fara með hérna, en auðvitað með þetta er alltaf með, bara fínt. En, þið sjáuð að það er gut, hérna, og þetta er meðið fram sem svolítið, hérna, vaffinu, alla leiðina. Spurningin er, í uppskriftinni er sagt, eða sérst, er sjalið, eða sérst, hennar sýnir svo. Erum við svona kögri? Og ég verð með kögur. Ég búi með hvítagarnið, sko, það er ekkert eftir að því. Ég meir þess að hann að meitið garnið dugði ekki, sko. Þannig að ég endaði með hedgehog afgang sem ég átti. Ambersand. Lítið. Það var bara mjög hefði hætti átt að hann. Millikaflanum þurfti ég mér þess að blanda þessum tveimur. En já, kögur eða ekki.
Það er stór spurningin. Sko, með grunar ef maður komið köfur þá virkar það ennþá stærra, sko. Það er kannski alltaf. Það eru fínt vetur, sko. Sko, ég held að maður geti kommentað undir svona YouTube-vídeó. Þannig kannski geti kommentað. Sett pælingarnar ykkar hérna fyrir neðan. Já, en svo sem, ég, þá væri, köðrið væri sérst í þessum tveimur bláu liti. Það eru afgöngarnir sem já, nema ég hefði að bleikt. Eða í sem þreimur. Veit ekki, mér finnst þetta erfið ákvörðum að taka. Þannig að það væri bara skemmtilegt ef þið getið tjáði ykkur það. Hvað ekki finnst ég að gera það? Rítið þetta saman aftur. Ok, þetta er klár. Næst er verkið vinnslu. Það er, sko, þið sem hafði verið að horfa á snafinu, vitið að ég var ekki svona fjörþreyfin prunari. Ég var bara með eitt í einu, ég var mjög svona bara ákveðin í því að það myndi bara vera vesinn að vera með mörg í vinnslu í einu. En þið eru búin að spilla mér. Þeir sem hafi verið að sýna á snappinu og hérna podcastararnir sem eru alltaf ekki að horfa þetta. En það er búið að spila mér. Þannig að ég er hætt að vera bara með eitt í gangi einu. Ég bara fytja upp það sem ég langar til að fytja upp á. Ef að nálin er laus, prjónanálin, og ef að ég á garnið. Og ef að ég er ekki, þú veist, eitthvað, ég byrja ekki á öðru sjali ef ég er að vinna eitt sjálf. Þannig að þú veist, ég er kannski ekki með tvö sjöl alltaf, eða þú veist, ég aldrei verið með tvö sjöl í ganginu, en þú veist, sér hluti að hverju. Þannig að ég ætlaði að segja ykkur frá því fyrst. Að hérna ég er að prjóna sokka. Og málið er að það er svona pínu forsaga sem ég ætla hérna. Þetta pásu og svo kem ég eftir svona með söguna. Já, þannig að hefst nú sagan sokkana. Máli er að þegar að hérna, ég var stelpa á og bara alltaf, þá var það bara þannig að sko, prjónaðu sokkar voru ullasokkar. Íslenska nafni ullasokkar. Og annarkvort voru þeir, það fann ég, þess að erfði ég, ég veit ég hvort að mamma eða amma prjónaði þessi, það er allan að búa staf bæta þá, en þeir voru semst svona, voru einhver svona hosubandi, mjúku, þunnu, léttu, ég veit ekki hvað þetta band úr hverju þetta var, en þetta er svona gamal góðir ullarsokkar og svo bara svona ullarsokkar úr ull. Amma var ekki mikið að prjóna sokka og mammi var ekki vel við heldur en það fannst hælandi leiðilegir og eitthvað, þannig að hún var ekki mikið að prjóna sokka, ég manni ég lærði að prjóna ullarsokka í handavinu, hvíta. Það var enda eitthvað með einhvers konar líklegast blöturlopi eða eitthvað lítið unnið. En það kom gata á þetta strax, en maður pældi bara ekki því. Veist, þetta var bara villasokkar og það kemur bara gata á villasokka og þannig var það. Svo var ég ekkert að prjóna sokka mikið. Ég prjóna á krakkana, eða við keiptum aðlega bara krakkana. Úr einhverju svona finnri. En svo langaði mig svo að prjóna. Hvort það var ekki þarna 2015. Það var það leiti sem ég fann sjála köllunina. Það langaði mér svo rosalega prjóna alvöru skandinaviska eða þú veist, norður-evróska munstur sokka. Munstur prjóni. Mér finnst þér algjörlega æðislegir og ég var ógislega ánum með það og það komið ógislega langan tíma og það eru svo fallegir og ég var svo montið með það og deildi út allt og notaði það alveg fullt og ég hafði í raun, garnið sem ég notaði það var eitthvað garn sem ég átti það var garnið sem ég hafði búin að vera að nota í vettlingana, þetta svarta og hitt þetta, mér langaði svona sjálfmissandi og ég fann þetta í rúfadalarnum. Mér minnir mér að það hefði verið mert sem sokkakarn.
kannski einhver ráður þarna, hann getur hjálpað mér með það, ennig maga. Þeir eru æðislegir. Þetta er drops uppskrift, hún er bara ákipið sinna, Garn Studio, síðan er að sjáum við þið, hver eru fínir. Nema, svo bara áður en ég vissi af og í raun hafði ég, fattaði ég þetta of seint. Þeir eru svona, með bara frekar lítil notkun, því sjáðu að það er ekkert fara að nögra eða neitt hérna ofan á. Ég bara gatslitnu. Báðir, þessi er aðeins skori, samt. Það er eiginlega sokkagarni sem er að halda þessu saman. Svartagarni, það var bara eitthvað DK með yngri styrkingu og ég fattaði það ekki. Stukkult ekki sorglegt. Og ég hef búin að vera að horfa á vídeo á YouTube og reyna að finna út hvort ég geti, nein, bjargað þeim, sko. Af því að ég eiginlega með mörkunum með hann enna að prjóna nýja, ég geri það örgulega, þannig sem ég elska það, mér veist þér æði. Og þetta var skemmtilegt, svo sem prjón, það var bara vesinn að ég gæti gjort á sjónvarpið að menni vera að prjóna. Það var ekki sjónvarsprjón, sjáði, bara gat. Og ég var einhvern veldig fyrir mig hvort ég bara klipp þetta hérna í burtu, hvort ég geti prjónað nýjan botn í. Ég átti að finna því, við það ekki, nema hvað, ég var algjörlega með mig. Og ég hét sjálfur mér því að prjóna aldrei eftir sokka úr svona höll aftur eða svona garni. Hvað er það? Þá nota maður sokkagarn. Og svo náttúrulega fína sokkagarnið, þetta er allt sokkagarn, það er mjög mikið sem maður er að nota þessi sjöl, sem maður svona hugsað með sér, æ, þetta er svo fínt og ég tíma nú ég ekki að nota þetta í sokka, þú veist. En hérna, svo aftur, það er einhver tískubylgja núna að prjóna sokka. Þannig að þeir sem eru með þessu podcast eru, þessir útlensku, eru mjög mikið að prjóna sokka úr sokkagarni og nota með þess að sérstaklega styrka í stroffið, hælana og tána. Þar er mesta álega. Það er enda að segja á munstur sokkunum mínum að það er náttúrulega undir ylinni líka. Nefnum hvað, að ég átti með því, ég átti alveg afganga og maður kannski myndi ekki nota heila dokka hedgehog peppers, þú veist, rándur garni í sokka. Það er þetta tilvalið í afganga frá. Þannig að ég prjónaði par af afganga sokkum held að sýstu minni núna, ég mál skjöfumdamal núna í júli. Og er að prjóna par á mig. Sem nokkuð sem ykkur. Þið kannski þekkið það hérna. Sjálfbrunnar, þetta er spell garnið frá Hedgehog Vibers. Svo er þetta hérna garn, ég sem sett hér heim, búmið. Þetta hérna garn er hérna Manos del Uruguay, Almeria garn, sem var beautiful. Nú annað sem ég búin að vera að læra eftir sem ég verið að kaupa garn, er að þetta er alltaf lunga mjótt og þetta er beautiful á hespu. Þetta eru svona regnbúalitir. Svo bara þegar maður prjónur því og þá áttaði ég með því að litaskiptin eru á hröð. Sjáði. Þannig að þegar ég ætlaði bara að nota þetta í sjáði eitthvað svona stærra verkefni að þá var þetta bara skræpt og ekki flott. Þannig að ég hugsa með mér, ok, ég get notað þetta örgulega í sokka. Og ekkert annað en sokka. Ég ætla bara að nota í sokka, þannig að það er pólamíti í þessu. Sem ég googlaði, af því ég er að læra meira. Pólamíti er styrking. Þannig að það sem ég er að gera er að ég prjóna sokkana úr sokkagarninu og svo nota ég sérstakt sokkagarn. Sérst hedgehog pepper sem er alltaf sokkagarn. Svo er hérna hellin, því átti svo lítið eftir af spellinu. Svo er þeir, já, bæði væri talandi um læra eitthvað nýtt handavinnupoka, það er eitthvað alveg nýtt sem ég hefði aldrei kvælt í áður. Notaði bara það sem ég fann. En þennan fekk ég dóttur mínu til að hún er hekltýpa sem er svo skrýti. Hún er ekki prjónakona, segja, hún heklar, hún er 12. Hún heklaði þennan
fagra handaðin konu, nei, póka fyrir, fyrir mömmu sína. Og hannaði þetta allt saman sjálf. Bjóti þessa lykkjur hann upp á. Og svo gerði við saman svona fallið band. Þetta var eitthvað sem hún hannaði, þú veist, fattaði bara að vera í snið til að geta lokað. Það snillingur. Bara, by the way. En já, spell, það svona lítið eftir. Og ég reikna með að ég noti þetta í stroffið á setnisóknum. Ég þurfti bara að sjá hvað ég þurfti mikið í tanna á setnisóknum. Þetta það sem eftir. Þannig, kannski ég geti sett þetta bara í stroffið. En annars ég að nota hérna sokkbomb panorama fibers og það sko, þetta alveg sérlega sterkt sokkagað. Ég búin að prjóna mér sokka úr því en aftur litaskiptin í þessu eru eitthvað skrítin þeir eru á skörp. Þegar ég ætla að gera sjálfur því þá var það ekki passa. Og ég búin að prjóna mér sokka úr því og þeir eru þess, litaskiptin er líka þannig að tveir sokka verða gjörólíkir. Þannig að ég ákvað að nota þetta allan í þetta par í hérna Hello Tau. Ég fór á Octalone og hérna ger á hún pappi. Prjónaði alveg. Ég glendir þetta að setja svona, já, svona progresskipir. Sem að segja manni hversu langt maður prjónaði í einni lotu og mér langaði að prófa um hana. Sjá hvað ég prjóna mikið á einni bíómynd eða takkið þið gerglega prjónadóti með ykkur í bíó annars. Það ekki eitthvað sem varlega að gera. Þannig að ég náði ansi langt, þannig að ég komin að sem sagt útdekningunni fyrir hælinn, eins og ég sagði. Þetta skotgengur. Þannig að þetta held ég mesta verk sem að hérna, ég mun klára. Og þó að þetta sé nú ekki sá kafli í þessari fínu dagbók minni, videodagbók, handa mínu videodagbók hérna svona aðra hluti sem að maður köpi sér, svona auka hluti, þá langar mig samt að sýna ykkur. Sest, hér ég með alls konar hedgehog áganga. Já, þú sem bara setja í sokka. Næsta er svolítið, þetta er svona sokka. Sokkabóki. Það verður það, þetta er allt. Einhver sem er bara, þú veist, þetta er allt að gerast núna, bara undanfarnar vikur. En þegar að, já, þegar að hérna, sokkan er báður að tilbúinir, þá ætla ég að þú, þá náttúrulega, sem ég hef ekkert verið að gera áður. Hef aldrei verið það eitthvað mikið að þvo eins og sokku vælinga og strekk. Ég bara klára og byrja að nota. Það sé hérna til dæmis þess að fór ég bara að nota að ég þvoði það ekki. Og það styrst ekki að þeir voru bara fullkomnir. Þeir voru fullkomnir. En ég þvoði það svona í tilögnu þess að ég ætlaði að fara að sýna ykkur þetta. Þeir voru allir út í hundahárum og eru fínar. En já, ég að vinna í því að finna út úr í hvort ég hreinlega geti bjargað þeim með því að stoppa í að bæta í eða prjóna í einhvern veginn eða hvort þetta verði bara svona mér til áminningar mikilvæg þess að nota styrkt gap með nælón eða einhverju til þetta skemmast ekki. En já, ég ætla að segja, ég ætla að þú af þessa af því að maður að missa sig í auka hlutana. Kifti mér svona sokkastrekkjara. Panta þetta á Etsy. Þetta er konan, þetta er framleiðandinn. Yarn is history, held ég að standi hérna, en hérna. Þetta er semst, þetta er 41 samt pínu vesen, þetta er 40... já, ásækið, ég er að gera þetta villast. Þetta par er 41-43, ég nota skó nr. 41 og síst og dótti mín notar nr. 40. En 41-43 eru tvö númer, sko. Ég veit ekki hvernig það virkar, en ég búin að fara í svo sokka alltaf, eins og ég gerir, til að vera vissum að stærðin hendi á henni. Þetta er allt í lagi, sko, sjáði. Þannig að ég ætla að þvo þá, setja upp á svona, og semst að mér skilst þessu göt hérna síðu til þess að þarna fyrr og þetta mjög sniðut þannig að þið hérna sem eigið þetta svona sem plast skurðardótt þetta stór sniðut sokka strekkjarar já, þannig að það setja ég upp á þetta og þetta þarna svona og þá eru þeir alveg fullkomnir í laginu og prjónin verður allt sem ætla jafnt og fínt í búin
Ég kefti þessi tvö pör, eitt fyrir mig og dóttur mína. Og eitt 44-46 fyrir eiginmann og syni. Yngsti sonur minn alltaf bara 8, þannig að hann er ekki kominn í þessa stærð, en eldri sonur minn sem 16, hann alveg í 46, sko. 45 eða 6, maðurinn minn þetta líka. Þú geti fara að drífa í að vrubbu upp alls konar sokkum sem að slitni ekki eftir hérna smá notkun. Vonandi, ég nú krossa upp þetta, þetta tilraunin að stressa hérna. Heyrðu, ok, hún fann sokkana, þá ætla ég að sýna ykkur peysu sem ég byrjuð á. Þetta gaf í því. Þetta peysa sem ég bara komið mjög stutt með. Hún heitir Camaro. Camaro, eins og bíllinn. Hönnuðurinn hún hann Tanis, já Tanis Fiber Arts. Þau eru semst, hún að hanna bæði og lita á sæleika. Þetta verður svona feit. Og þetta hálsmálið. Hún með svona vaff í vaff. Og litirnir, það svona rendur, hún svolítið svona, veit ekki, 70s. En ég ætlaði að láta hana feita. Þetta sem sagt, top down. Hún heitir framhálsmáli og niður. Peysa. Ég veit ekki alveg, ég man ekki. Já, allan að. Þetta svo kallar dekáka, ég veit ekki. Svo hefur við Íslendingar ekki orðið verið þessar þykktir heldur DK. Þetta er grófara heldur en fingering sem er notað í sjöl. Mér finnst þetta æðislega litir. Þetta er sem sagt fer frá svona lime grænum. Og svona aðeins, hún kallast myndu liturinn þessi hér. Niður í þannan hérna, ljós, svona turkís lit, niður í aðeins dekkri turkís, niður í þennan fjólubláa, þennan bleika, og svo ég með þetta hérna Madeline Toss sokkagat, sem er ekki klúpp og vissi ekki hvað þetta gera við, af því það svo gróft, minnum hvað ekki nota þessi allt. Þetta bara lítið eitt og sér í peysu. Þannig að mér finnst þetta fullkomið saman. Þetta verður allt í leið, þetta verður fínt. Og hún er auðvitað ábúrslega mjútt, þykkt og verður auðvitað aðeinslegt í hérna í haust, sem haustpeysa. Og prjónarnir, Hildur Ír, ef þú ert að fara. Ég er ekki að nota þetta í sjálf. Hildur Ír. Sem ég hef tvisar hitt, einu sinni hitt. Hún sá snappi sem ég var með tónum daginn og það sem ég var að tala um, ég ætti bara einn sjálabrjón. Það er svona, hvort ég var að klára eitt sjálabrjón næsta sjáli. Og hún bara tók upp í sjálfu sér. Að senda mér prjón. Það var svo dásamlegt. Það var svo æðislega sending og ég er svo ánægð. Og svo skrifar hann hérna. Nú átti tvo. Kveðja illi freistarinn. Af því að hún er að freista hann til að vera svolítið vilt. Og brjóna meira en eitt sér leginu. En, nei, ég er ekki brjóna annað sér allt. En ég er geymið það, sko. Finnst þetta æði. Ég er að prjóna peysu með þessum fína. Ok, hún sendi mér hæja, hún fjögur, með meters langri snúru, viðar. Þeir eru svo léttir og þetta, sjáði, þeir rennur svo vel á, þess að þetta er ekkert stamir neitt. Snillingur. Og já, þetta er handaðinubóki sem ég fekk sent frá Stíginu Vest og Penelope hérna búðinni. Þegar ég var með í jarnalönginu sérst síðastu sumar. Ég var ekki með í jarn. Þannig að Camaro peysan byrjuð á henni. Ég fá hann fylgist með. Ég var örugglega verkið vinslu eitthvað lengur.
Næsta verk í vinnslu er teppið mitt sem heitir Hue Shift Afghan. Ég kipti þessu uppskrift frá þetta er Knitpicks og mál er að ég hérna ég var búin að sjá svona teppi sérst ekki svona teppi, þetta svona ferningateppi á YouTube, sérst kennslumyndband og ég að hekla svona dúluteppi sem ég get sýnt ykkur setna en það var að verða mér að svona það enn mér finnst það yfirþyrmandi af því að ég er svo lítið reynd í hekli þannig að það hann og þetta og það má alveg taka sinn tíma en ég sem sagt fann það sé sýn ykkur hérna hvernig þetta kom til sem sagt ég var að skoða já þetta heitir sem sagt þetta svona bara squares kallið þetta bara og þetta man ekki kallið þetta eitthvað en þetta sem sagt myndband frá Ladybug Laboratory Blanket Tutorial og þetta sem sagt þrjú svona tutorial og þau hérna það sem við kennum hann að festa saman svona ferninga og mér fannst þetta ótrúlega heillandi og það pínu tíska núna veit ég hérna út í heimi að prjóna það sem þau kalla Cozy Memories Blanket þar sem þau eru að nota afganga úr alls konar verkefnum sem þau hafa verið að nota þess að búa til og notaði afgangana í þetta teppi, Cozy Memories, og tengja þá við alls konar minningar um þegar viðkomandi var að gera þetta og hitt verkefni. En mér fannst þetta ekki alveg, flúta nóg vel. Ég var að leita, ég var að skoða myndir af svona teppum, úr svona ferningum og rakst þá þetta Hue Shift Afghan og var að gera hilluð. Og hérna, og keypti uppskriftina á síðu sem heitir Knitpicks sem sendir ekki semst vörur, semst gafni eða slíkt til Íslands en það var allt í lagi að kaupa þeim þessa uppskrift sjáum við hvað það gerði kaupa þeim þessa uppskrift en það var pínu vesinn og ég sendi bara þannig að ef þetta fari í það mál þá segja þeir inn á pöntunum sínu og sorry, þú getur ekki fengið þetta því við sendum ekki til Íslands. Þannig að ég sendi tölvupóst og spurði, þú veist, þetta er ekki vara sem ég er að panta, þetta er PDF-skjal, þú veist, er ekki hægt að fá svoleiðis þá maður búið í Íslandi. Og þá senda mér bara svona þykistunni heimilisvang. Og ég deildi mér þess að, hérna, fyrst þegar ég var að segja frá því ég setti, ég var búin að vera að senda inn varslurinn og hérna, einslétt inn brugðin á Facebook. Þar setti inn mér þess að fyrsta skiptið held ég sem ég deildi þessu hvaða þykistu adressu starfsmaðurinn hafði sent mér. Ég get nú örugglega fundið það ef einhver vill. Eja, þetta er gorgeous teppi. Nema, ég var farin að, og ég var búin að ákveða, ég átti orðið svo mikið afgangi að ég ætla að nota bara það sem ég átti heima. En svo fór ég að skoða litina sem ég átti. Þá átti ég bara eitthvað svona úr alls konar þykktum þó þetta væri svona sem alveg hefur örugglega verið allt í lagi en þú veist, ég var með það var of mikið, ég er að halda hennar fyrir skulda það sjálf það var of mikið af ólíkum endum en þið sjáði, þetta hefði náttúrulega verið flott paletta sko en ég átti rosa mikið af fjólublá og bleiku og rauðu, garni sem er ekki tilhýlina því að ég laðast bara þegar eins og fluga og blóm þegar ég kemst í þá liti þannig að ég hérna ég enda á að nota bara þá liti ég með að geymta hérna í svona handbóka frá handbrjóni sem þau senda þegar þau senda mann út að landa þá senda þau í svona póka sem ræði og þetta er hérna vann í þetta eru 10 ólík görn er það ekki gott orð og ég get þetta er bara þetta er langt í mér ég reyna að þess að stýta mál mér en ég sem þetta eru 10 ólíkir ég er með baby ull og ég er með hérna svona ég er með eitt kamgarn hérna en svo er þetta allt eitthvað svona eðla fínt meira nóg sem ég pantaði sérstaklega í
á netinu eða keypt í fyrir sjöl en svo þannig en getum við átt bara svo svo mikið af svona skreppundum rauðum bleikum fjólubláum sjölum mér vantaði teppi svona til að hafa til að orða sjónvarpi af því ég með bútasöngsteppi frá mömmu sem mamma bjó til sem orðið gatslitið og ógislega ljótt og hérna þannig að mér vantaði nýtt ég búi með þetta sem fjóri svona ferningar 5 sinnum 5 þetta sem einn og ég búi með þrjá svona ferninga og mér finnst þetta ógeðislega gaman og þetta fullkomið ferðaprjón til að vera með bíl þess að maður fljótur eða svona fljótur jæja, segi það nú ekki ég kannski 1-2 tíma með eitt svona ferning en þetta ekki, þú veist, þetta og það alltaf tilbreyting og af því að maður ekki að gera eitthvað heilt risa stykki heldur þetta í svona hlutum að þá, þú veist, bara einhvern veginn, líður þetta hjá og ég heldur ekki að það sauma alla saman sem kvíður hæðilega fyrir sérst í höglateppinu mínu ég bara kemst ekki yfir það mér kvíður fyrir því þannig að já, hérna eru þrír tilbúnir og ég ætla að byrja á fjórða bara þegar andinn kemur yfir mig þetta alltaf lagi, ég ætla bara að vera búin að þessu fyrir ármót svo ætla ég að vera með gráan kant og ég reikna með því mér þess að allir þessir fjórir eru tilbúnir áðurinn ég segjum þetta saman þá ætla ég að prjóna gráan kant á sem sagt tvær hliðar á hverju ferningi og segjum það svo allt saman af því að já, ég ætla að vera ógæslega vinna að prjóna heilan kant í einu þannig að ég rosa spennt fyrir þessu og það náttúrulega snildin líka að getum að skilja þetta eftir heima með tilbúnu ferningunum og teki bara með sér þannig að litla bleika og hann fór með mitt í Spánar og ég var að prjóna þetta í flugvél og svona þannig að þetta sérst þannig að ég með sokkana og kamerapeysan og þetta hjúsíft afgan og svo ég með eitt verkefni sem að útlendingarnir amerikanarnir kalla UFO sem unfinished project en eiginlega ekki verkefinnslu af því að ég legg þetta of lengi framur einu og ég búin að sína þetta á snappinu þessi spóki sem ég keypti í pantaði hann á netinu frá hana, það heitir Honey Beanits stelpa, amerísk stelpa sem prjóna svona handvönnboka hann var með eitthvað tilbúð skellti mig bara á einn og hann svona stór og fyrn og sem sagt, þetta eiginlega þá ekki verkið vinslu þetta óklárað verkefni sem ég tek upp þegar ég fær saminskubit af því að ég þúi líka að hafa óklárað verkefni minni þannig að hún fær nú ekki vikja meir en kannski svona 2-3 mánuði í senn á prjónu en ég held ástæðan fyrir því þetta sem sagt Still Light Tunic heitir þetta óbóðuslega fallegi litir í þessu ég algjörlega elska þessa liti og þetta verður klárað Still Light Tunic þetta tunika sem sagt svona kjólapeysa og ég sagt eftir að ermarnar fyrir að koma hér á ykkur megin hún prjónuð upp og byrjuð upp og niður og ég komin niður á svona mitti cirka og ég að gera vasa þannig ég í útökningu hérna framan á þannig þetta verður svolítið sítt sko og ég held að verða með fínu þannig þetta tilbúið sko þetta sem sagt alpaka þetta svona sjálf ég á appirinn og gulum fara inn í rauðan þetta svona self-strapping þetta sjálf röndótt man ekki hvað það heitir á íslensku gatt sem að sem sagt litaskipt gatt heitir þetta já mitt. Þessi gráu alpaka frá Sandnes ekki alpaka ull, þetta bara alpaka hrein og þessi röndótti frá honum Adelung sem þetta eistnesk ull rosa fín ég held að hún verið alveg lunga mjög þegar ég búin að þú hana lungstrar og eftir að fylla vel út í já, þetta verður fínt en það bara sýn ykkur þetta sem sagt ég var búin að dásta þessu mjög lengi á raðalri í svona röndóttri
Hún er einlitgra, það er margir búin að prjóna þetta, veit ég, einlita. Sjáðu, þetta er þessi túnika, hún er síð. Já, þannig að ég er bara komin með hana hérna í fínan póka, hún var í alltaf litlan póka, hún var allir kremjugreið og leið ekki vel og prjótni brotnaði og þetta búið vera bara erfið þæðing. Þannig að hún bara fara við hana. Já, en ég held, ég ætla að segja, ástæðan þegar ég búin að vera svona lengi að henni og verð perið og fúl út í hana er að hún er prjónuð á prjónu nr. 3. Sem er bara ógeðslega fín, fíngerðu prjón fyrir svona stórt prjón. Og þetta er bara hringur eftir hringur eftir hringur af sléttu prjóni með nokkrum útökningum. Þannig að hérna, svona er þetta bara. Ok, þá ég búið með verkið vinslu. Ég ætla að fara yfir í gafn og þetta orðið ógislega langt, þannig að þið verður afsaka það að hérna, já, mun að sjálfsögur hennar klippið það til og steyti þetta, en kannski svona fyrsti þáttur og ég áttur að verða klárar í þessu, en gafnið, það er þess að sumargarn, ég er búin að vera ansi því að fór að taka þetta saman, bara en það byrja þessu pompongarn, sem hún Rósa Þorleifs kyrti komið, bar með frá Pompom og sendi mér í pósti og leiði mér að setja skrána showguide fyrir Pompom festival. Ég hef aldrei farið á svona prjóna festival sko. Og þetta var æðislegt. Ég var svo glöð. Kefti eina labbjana mér. Þetta er gefið. Þetta er okkur þarf að gann. Þetta er meira nú singles sem er sama og Magellan Fate. Þetta er sama típa á garni og ég notaði í sjæli mitt Magellan Fate 366 metrar í 100 grömmum og þetta heiti Peony Graffiti liturinn og svo fór hann að hitta hann að Amy hérna með Stranded podcastinn sem er mjög hress ofur hress bresk starpa og mér finnst hún skemmtilega og kannski finn á töðanar einhverjum af því hún er pínu kjánuleg stundum en mjög snar skemmtilega Stranded, hún er að lita gatt, þetta er koi liturinn hjá henni sem ég veit að mér vinsall. Æði, þetta er sér satt Merino Nylon Kasmér, fingurinn veit. Þetta er 400 metrar, 100 gram. Takk fyrir Rósa, þetta var æðislegt. Algjör þaði. Herðu, ok, svo hafði ég áður en ég fór í sjöfumfrí, þá fekk ég svona einhverja neonkreifing. Og ég var búin að sjá að Stephen West mælti svo innilega með þessari Undercover Otter. Ég pantaði frá henni á netinu. Þetta er sést bara engan við þessi myndi að lit, ekki hvað hann að gera þetta liti. Þessi hérna er svona alveg bara neon. Muni grifflurnar inn í Yetis, grænu, bleiku og gulu. Þetta er neon græn með svona æðislegum aquabláum eða indigobláum alltaf að segja. Ég seti þetta æðislega litur. Og svo kefti ég svarta sem ég kýri eiginlega aldrei. Með þessum neongræna líka. Þannig að, veit ég hvort þið sé að þetta eitthvað betur. Þetta var ræði. Þetta er snilt. Þetta komur áttir. Og þetta heitir Soul Taker þessi litur. Þetta er 80% merun og 20% nælon. Þetta er saga. Og hérna 100 gram 400 metrar. Þetta er heili 400 metrar. Labianami er 366 metrar. Það er steytra. En já, þungt. Svo er ég líka lærið þetta. Þetta með þyngd í grömmum versus metrar sem er þetta weight dæmi, veita, fingering og DK og þetta og sokka og orðstönd. Og ég kann öllu þessu nefni, ég veit ekki alveg hvað þetta þýðir. Þannig að ég er að læra. Þetta er hvort ekki fingering. Og svo munið fjólubláa aðeinslegarni sem að er í sjálfnum mínum, það er frá Sock Obsession Jarns. Nei, heyrðu, afsæk, ég geti þess að þriðju, frá Undercover Otter líka. Af því að maður getur ekki panta bara tvær, þegar maður getur panta þrjár. Party at the Citadel. Þetta er líf í þessu og þetta er aðeinslegt í svona feit. Þetta spekkult svona okkar, það er slett feit. Ég er búin að læra það.
Já, ja, það sem ég ætla að segja, fjólublokkarnir sem er svo æðislegt frá Sokkopsa Sunjáns. Ég var að kíkja, ég var á Instagram og sá ég þennan hér. Og ég dætta í hvað þetta bláan gýr í sumar. Sjáði. Og þannig að planta maður tvær, þannig að við getum þetta einu allavega. Þannig að þetta verða svona eitthvað feitið að hefur. Sjáði. Ég verð að finna mér eitthvað feitverkefni í þetta. Þannig að Sock Obsession Jans, þessar tvær. Salmagundi og Storm Chaser. Mér finnst þessi bláu hérna í þessum sem að alltaf myndavílinn getur ekki sýnt okkur nógu vel. Já, já, þú. Það er. Ræðlega. Það erum alltaf með svona merk, hérna. Hvað er þetta? Prjónamerki. Made with love. Nú í tvö bráni. Æði. Sock Obsession. Sock Obsession Yarns. Vel með, þau eru Ravelry. Ok. Já. Það er meira gætið það, en ég ætla að taka það, taka hérna þau, draga þau fram þegar ég fer að tala ég ætla að segja eitthvað frá óskalistan mínum nefnilega og að ég kom með gafn í nokkuð verkefni sem að ég ætla að nota sumargarnin í. Það hérna, ég búið til Spánar og af því að maður, þú veist, þegar maður í sólunumdum í rúmlega 35 stegi hita þá náttúrulega fer maður í gafnbúð og skoður upp. Þetta ekki? Það var norsk búð, tórum ég ekki á Spáni. Sem heitir Garnhimmelen, Garnhimmelen og þau eru sem sagt normið sem hefur þetta og erum við nostgarn þá þannig að það var katjagarn og dropsgarn aðalega þar fann ég móher dásamlega fall þetta er allt í minni palettu sterkir, kaldir og þetta er alltaf að skila sér ekki alveg nóg eitthvað skil en ég finnst þetta lovely þetta er Silk albaka, nei hérna, jú, albaka silk. Bröst albaka silk. Ekki móður. Albaka silk. En þetta er móher og silk. Þessi þetta er frá Katja. Katja, móher silk. Því græni er ekki skilja sér, en setta móher með einhver svona gekkja, það gekkja þannig að ég kefti þessa serjá af því ég bara fyllt fyrir þessu litum ekki að því mér vantaði svo kefti ég sagði, ég snappaði um þetta og ég sagði lín, linen, Katja linen en þetta er ekki lín og íslensku heitir þetta hör ég var leiðrétt með það ég byrst ásökunar en þeim eru yfir 30 stegi þetta þá virkar heilin og mann eitthvað sem ekki alveg sem skildi þetta er hör, ég geti tvær dokkur og svona hör og mér langar og svo var hún hérna ástakur hún að snappa daginn og þá var hún að prjóna verkefni sem að ég hafði séð þetta gat fyrir mér í þannig að ég fór náttúrulega beint og náði mér í skustina sem er ókipis á Ravelry og vissi þetta hann að henni símanu mínum og ég ætla að sína ykkur Hvílu? Sími hringdi, afsakið ef ég næg ekki að klippa át. Þetta er verkefnið, Girlfriend Market Bag. Þetta er snillt. Hún kostar ekki neitt. Hún á Ravelry. Og þá svona gataprjón í botninum. Svo fallegt, ennustuprjón. Og svo Búkinn sjálfur svona. Ég rosa spennt að prófa þetta. Þú sem ég noti bara bómullega þannig handfengin og botnin. Ég vona að það sé nú stert. Eða kannski þarf að kaupa mér. Ég varst þetta dugi, það svona. Þetta eru 50 gram bor. Þannig, við einhver veit það. Er ekki bómullega þessi sterk? Í svona botn og höldur. Þannig að vera ekstra stærst ekki í þetta. Kannski þarf þetta að vera botnuna haldið þar. Og restin bómull. Kemur ljós. En mér langar rosalega að prófa þetta.
ég held að þetta verið svolítið skemmtilegt og fljótlegt. Þannig að þetta það ég nota og svo keypti ég peysu virði af þessu hérna. Katja, sem concept by Katja, Katena Merino Fine. Þetta súpjóasöll sem þýðir að hún það búið að vinna hana svolítið, þannig að hún kannski ekki eins og ektaðil sem að þú veist blungast að mamma segja það opnast við þvott heldur hún örgulega læginu sínu svolítið mér langar samt að brjóna peysu úr þessu af því að hún þetta er létka, þetta er 25 gram 110 metrar það það 25 gram 110 metrar ég veit ekki hvað það sé á þetta ég kipti peysu verði Þannig sem ég geti einlega sem þetta dökgrár, átt af því, svo geti fjóra liti sem ég hefði séð fyrir mér munsturliti, ég hefði ekki með neina uppskrift í huga. Bara svona rosalega, svolítið pastel til mig, en ég held að með þessum dökka væri þetta svolítið fallegt. Þessir litir saman. Svo eftir ykkur með heim, þá auðvitað fer maður bara á stað og reynir að finna sér uppskrift sem maður geti passa af því þetta svo gott, þetta verða sem 300 gram heil flík. Þannig að ég búin að finna tvær, ég meira svona gollu típa. Ég hef alveg prjónumur heilar, en mér finnst ekki en gollun svona meira mitt. Þannig að ég reikna með því að prjóna gollu. Ég búin að finna hérna, sérst, Þetta er æðislegt blað. Ég mæli með því að kaupa ykkur. Ég geti þetta í storkinum. Þetta er æðislegt. Þetta er svo fallegt blað og fallega hann er nýsu. En það er þessi hérna peysa, Birkin peysa sem ég sé að margir eru að bruna. Og það eru mitt fjórir litir í munstrinu á henni. En ég myndi þá vilja hafa hana opna. Búa til bara klippa á milli. Vona það myndi ganga en það sem að kannski henta betur ég var nefnilega planta með þessar á forlæginu ég svo sein til alltaf. Ég veit að hann er margir búin að kaupa þessa bók og ég hef búin að prjóna fullt úr henni en það var í raun hún hérna Skeindir Nitt norsk starpa sem býr í London sem að er að með podcast sem að hún er meira að prjóna þessa hér hún var að sýna úr þessari bók þar sem hún er að prjóna og það er svo beautiful Þó þetta sé ekki alveg myndið bóli, ég hef ekki alveg þólum að þið í svona mikið sko munstur, en ég alveg fín með bekki, þannig að kannski fer ég aftur í það og ákveða panta mér svo bóka því það fyllt af aðeinsleginn í þessu. Og hún kom, ég fekk hann hennar því ég kom heim frá Spáni, bara hann að daginn. Ég held að þessi var fín. Hvað er nú? Hún heitir... Sumar létt. Já, ertu ekki alveg að gera sig? Aðra hvora þessa. Tvær aðra reyna sem er alveg óskalista en ég veit ekki hvort að ég muni nokkur sinni fara í þetta. Það fallegasta peysan hans Oddvars. Skeindýrnitt, svona Ellie. Hún var að sýna þetta í einu af fyrstu þáttunum sínum. En hún búið með einhver svona hálfa ermi og ég bara Þetta geðveik peysa. Já, þeim, geðveik peysa. Þetta góð til vinna. Ég er til í vinnu ef útkomin er geðveik, þú veist, ef útkomin er æði. Nú veist hún æðisleg. Svo reyndar önnur hérna sem er líka æðisleg. Sem að heitir, og ég held að margir hér hafi prjóna hana, það er þessi sem er að forsýnu nema ekki með öllum köflunum. Böðvertún með kringlóttu berustykki semst þessi hún líka æði kannski prjóna hérna ekkert svona ég ætla hana búin að merka því þetta svona þessar tri ár sem ég svona að reikna með að ef ég fyrir að prjóna þessu bók þá byrja ég á þeim Leini fast í ég veit fast í bæði litlir prjónabúðunni og storkinum okkur smá verðminur að en þetta blað er gjöð veikt, ég mæli með því ok, ég er að verða búið þannig að það er þetta sem ég er að
þetta gat, kefti ég allt og svo kefti ég alveg óvart. Nei, það er enda 20 upp sem ég þarf að sýna ykkur. Það er garnið sem ég kefti algjör spontant innkaup. Það var uppskrift af peysu sem að ég list ágætla á og hún var útsala í hérna hljáði. Hún var bók að kefti á spóni og nú er ég hætt að horfa svona og hugsa, já, fínt fyrir innkaup. Nú er ég bara, wow, fínt fyrir handavinu. Og það var einhver algjör fyrirunda fyrirundur í gangi að því þannig kefti ég líka á spóni. Ekki sömu búð, þetta bara eitthvað sem í tískunum og greinlega fyrir þetta fílingur. Já, en ég sest, það var útsala af loveknitting.com, bresku með síðinni. Og það var svo ódíska. Og ég einhver peysu brjólaðis kasti núna. Þannig ég pantaði peysu virði af tvítgarni sem ég aldrei prjónaður aður og svo fyrir hérna, svo pantaði það og svo fyrir sko, og fekk PDF af peysunni send og þá hérna en líst mér ekki alveg nóg vel á peysu sem ég pantaði send allt garnið í þannig að ég þarf að finna mér að peysu en það held ég verður bara ekki nátt þannig að ég sýn ykkur taka það var á 50% afslætti eða eitthvað líka 70% það var mjög ódýrt, þetta tvítgarn. Það heitir Blackstone Tweed og þetta er 65% ull, 25% mohair og 10% angora. Þetta er lunga mjótt. Blackstone Tweed. Þetta er sko 50 gram, 119 metrar. 50 gram. Það er peysu virði af þessu garni í þessum poka. Tanja. Ég þarf að finna með peysu. Og ég er alveg með eina sem að held að vera bara flott fjólublá sko. Ég hef prjónað úr þessu svona fjólubláum svörtum saman úr innbandi peysu sem ég var rosalega ánægð með. Þannig að ég veit alveg að ég ætla að fíla litinn og mýktina. Þannig að á óskalistanum mínum og þá jafnvel að ég noti þetta garn og eitthvað annað í munstrið er peysa sem heitir hérna, hvað er það? Sunshine Sunset Highway. Það eru rosalega margir að brjónana. Þetta er mjög vinsæl peysa eins og hérna, hjá þessum sem maður svona er að fylgjast með. Þá eru mjög margir að prjónana. Ég ætlaði bara að finna hana á á hérna rafinu. Hún er æði. Hún er algjörulega beautiful, sko. Ég finn bara mynd. Hún er semst brjónu úr svona mjúku móhergarni og það pínur svona íslenskur stíllaðanni. Veist það sé hérna útgáfa? Deg. Það er. Dögsta bóttið þessa. Þannig við getið haft hana fjólubláa og svarta. Svo kannski eitthvað skrullegt. Sjálega. Með. Hvað sem ég á. Þetta sé ekki bara húkslega snett. Fyrst að ég kom með garn. Þannig að Sunset Highway peysan. Hún er óskalistan mínum. Bara, hún er beautiful. Skýrskotun til íslenskara lopapeysunar finnst mér bara mjög, mjög mikið í þessari peysu. Þannig að hún er óskalista og svo er ég búin að vera að horfa á podcasta þess að vídeo myndbanda dagbækur hjá henni skeindir nýtt eins og ég sagði og hún er að fara á stað með samprjón þess að 5 mánaða held ég hún kalli þetta samprjón þess að hún sérst að hún er búin að hanna 5 fyrirvætlingu og ætlar að sleppa uppskrifti sem gefa út
fyrsta persónan að núna til, sérst, fyrsta, hún var búin að gera eitt sem er það núna ágúst prjón og svo er fyrsta september, oktober, nóvember, desember. Ég kefti aðganga þessu og er búin að kaupa garn í fyrstu vellingana. Það er fínu forsa sem ég ætlaði líka hérna, að fara yfir eins og með sokkan á hann sem ég ætlaði að sína ykkur, þannig að augnablik. Já, það er svo, hérna, ég hef ekkert verið að prjóna mikið munsturvellinga. Það er semst þessi eina uppskrift sem ég sagði okkur frá henni byrjun af vellingu sem systir mín mætti með heim þegar við vorum byggum báðar hjá fóldrum og græð þá þegar vorum við kringu tvítu. Það er þessi vellingar og ég á ennþá eitt par, þessi, þetta munstur. Og ég fann þá póka hjá pabba og ég bara heyrti það því ég prjónaði það. Þetta er svona fjólubláður og hvítur, ég veit ekki hvað gandir, þetta er eitthvað sem mamma á eru glátti bara heima. Og svo var ég rosa duglega að prjóna nákvæmlega þetta sama munstur fyrir börnin mín. Þannig að þessa prjónaði ég svo á hennan elsta, örglóður einhverju babyull, sér ekki á þeim, það er æði. Já, og ég var, gerði munstri í raun bara alveg eins og mér sýndist orðið að því ég bara kunni þetta bókar. Þetta er dóttir mínu sem fættist 2005. Það líklast hefði prjónað þess að 2006-07. Og svo bara ekki sjá hann meir. Þannig að það er eiginlega 10 ár síðan ég prjónaði svona munsturvellinga síðast. Og ég man alveg, mér fannst alveg gaman. En hérna, bara, þú veist, fór að gera eitthvað annað og var samverðum að þetta myndi ekki, ég fengi bara migrini á þessu og geti ekki til að prjóna svona dót og þannig að ég, þessir hérna fara bara í kistuna. Ég verið svona gamalt dóti, ég er að búa til svona kistu sem ég ætla að setja svona gamla prjónadóti sem ég hérna, allir eru hættir að nota en mér langar til að varðvita eins og pínur, eins og þróun mína. Já, þannig að en hún hérna, Ellie, hjá Skyndinit, hún sem sagt er búin að gefa út þá, þetta fyrsta munstri, núna ágúst munstri. Og ég fór í gær og pantaði ekki, ég fór í kjólakot, nei, klæðakot hérna á Ísafirði, sem er handavinnu búðin á Ísafirði, núna, engin önnur. Og sem sagt, Selbu mittens, kallar hún þessa. Ekkert endilega eitthvað ósvipaðar því sem ég gerði áttlega rós en með miklu, miklu flottara og meira skrauti og minnst þetta strófið eða sem sagt munsturkanturinn algjörlega æðslegar. Sjáði, komið í. Þannig að ég ætla að prjóna þessa og ég held ég verið útslega fljótaðir og að nota þessa liti, þetta er drops líma, grár og ég er rosa spennt bara, ég ætla að vera útlega gaman, þannig ég ætla að fara að byrja þessum hljótlega. Það já, og hérna, og svo fyrir ekki sendingu, gær, eða fyrir þetta, annað bort. Málega er ég búin að samþekja að brjóna annað pröfu sjálf. Og það er fyrir íslenskan hönnuð sem heitir Ardís, Ósk Arnalds. Ég vildi bara, ég vissi hún getur Ardís, en hún heitir fullu nafni Ardís Ósk Arnalds og hún er önnur af tveimur sem er með það The Harbor Project með henni Eddurilju og ég hef aldrei hitt þær. Þetta er bara fólk sem er búin að kynast í gegnum brjónið sem er æði, svolsjöl. Og hún er sem búin að hanna sjálf og hún er búin að hafa því samvættu og bara með mér pröfu prjóna og sýnir mér mikinn heiður með því. Og af því að þetta er fyrsta mönstrennar þá var hún, hérna, vildi hún líka í skaffagafn af því að hérna að hún er svo framar. Ég fékk gafnið sent frá, hún keftiði storkinum fekk að sent með pósti bara núna örgulega á föstu daginn, fyrir föstu og guð minn góður, þetta er ekkert ósvipað kutjugarninu sem ég var að sína fyrir aðan gafninu frá Katja. Sama einhvern veginn, hvernig svona þeir vefa saman garnið, þetta er svona létt, þetta er ekki svona snúið, þetta er ekki undið, þetta er einhvern veginn, ég veit það ekki, svona eins og lítil keðja eða eitthvað, já því. Þetta er franskt garn, Feelsoft Plus,
með náttúrulegum, með 90% náttúrulegum segja þeir hérna náttúrulegum efnum, það er 63% ull, 27% alpaka og 10% polamid, eða sérst nælon, það er styrkingin. Og þetta er bara, þetta er að svífa þetta sjálf, sko, létt. Og þetta er sem sagt litirnir, aðalitirnir þrýr, það er sem sagt þrískipt þetta sjálf, það er sem sagt svona aðal, hluti og svo er svona munsturbekkur og svo er neðist er svona kantur sem er úr Brooklyn Tweed, skiljiði, loft sem ég hef miskilst að sé æðislega gana, ég hef aldrei frjónu orðið áður ég er ógislega sem þetta bróða og það er líka alveg löflétt, en það er aðeins kannski pínu þingur að ég heldur en þessu hérna, franska bíldar er merkið, bílsoft er típan ágæðinu. Og Arti sagði, ég mætti segja frá að ég væri að pröfuprjónu þetta sjálf og ég mætti að vera sína myndir. Þannig að ég ætla að leiða ykkur að fylgjast með mér þegar ég byrja. Uppskriftin kemur ekki til mér fyrir því næstu ykkur. Þannig að hérna næst er að ég geri svona dagbókar, myndbands, dagbókar fæstu. Þá verð ég byrjað á þessu sjálf og ég finna myndi komin bara eitthvað á veg. Ok, þá er þetta nú bara verið búið. Það er tvennt í viðbót sem er á óskalistanum mínum. Það er Take It All sjalið sem að mér langar svo að komast í að prjóna. En þegar ég hef haft tíma einhvern veginn og ráðrum þá hef ég einhvern veginn ekki verið í stuði fyrir það. Nú Lísa Hannes sem hann er það. Og núna þegar ég mig langar að prjóna þá er ég bara með of mikið að prjónunum til að komast í það, þannig að það er efst á óskalistanum, sjala óskalistanum. Þannig að ég reikna með því að ég fari í það þegar ég búin með sjaleinar Artísar. Og svo eru sokkar hérna í leyni, ég held að maður segja leyni, leyni, þetta er finnst hérna blað. Lúndu sokkar í þessu blaði hér sem ég glemd að merkja við og er að fletta upp núna. Mér langar sýningur, af því mér langar ógæslega að prófa próna blúndu sokka. Ó, ég finna það ekki. Þeir eru allavega lovely. Og hérna, það er svo mikið í þessu blaði, þú veist, það er bara, maður er endalaust bara, já, þetta. Þannig að hérna, sorry, guys, ég finn þetta ekki. Og það er ekki örgla, gaman að horfa með. Jú, þannig er blomst. Þeir heita blomst. Ég held að það sé rosa gaman að prjóna líka svona sokka. Að sjá svo úr sokka með styrkingu, mikilli styrkingu. Þannig að mér langar að prjóna þá. Og já, þannig að Take It All og þessi sokkar eru líka á óskalistanum. Þannig að það er í raun nóg að gera. Mér mun ekki leiðast í handavinnu deildinni fram að jólum. En þá er ég bara heila að vera búin. Ég ætla bara að minna á að lokum að því að tala svona annað prjónatengt. Að það er þarna annan september. Er handavinna hólskefla sem mun ríða yfir Reykjavík. Heyrðu þetta, þetta var svona bara ljóð. Handavinna hólskefla mun ríða yfir Reykjavík þann annan september. Og mér skilst að fólk muni bara þeir sem munu láta vita þennar dreifur hvað það verður. Ég ætla að setja glósur, allt sem ég er búin að vera að tala hérna fyrir neðan. Sérst ala linka inn á uppskriftina sem búin að tala og hérna, já, og það. Og endilega komið svo með feedback, einhver endigjöf á þetta hérna. Að mér vitanlega er ég að ríða á vaðið hérna og svo fyrsta sem gerir svona á YouTube. Þannig að ég er í raun að vaða algjörlega blitt í sjó og ég á náttúrulega eftir að klippa þetta til og gera þetta fínt en þið afsaki það ef ég næði ekki fullkomlega í þetta fyrsta skipti en ég vona svo bara líka að ég læri betur á reynslunni en gott fólk þá bara ætlum ég og teipolli minn sem er núna tómur spanski að kveðja í dag og ég vona að þetta að mun einhver horfa á þetta en einhver annar en ég en ég, mér finnst þetta ég held fyrst og fremst er þetta bara eitthvað sem að er í gangi núna og mér langaði að vera með í þessu. Þannig að hérna, já, bæ frá Ísafirði.